Dicen que en las aguas azules de Nápoles y Sicilia habitaron las sirenas más hermosas de todas. Tenían cabellos rubios y rojizos, con mechones verdosos que parecían reflejar la misma espuma del mar. Eran criaturas de belleza sublime, pero lo que los marineros nunca decían en voz alta, aunque lo sabían en secreto, era que su sonrisa ocultaba un espanto. Tras sus labios se escondían dientes afilados como cuchillas de tiburón. En la mitología griega, las sirenas fueron descritas de muchas maneras. A veces con cuerpo de ave y rostro de mujer, otras mitad humanas, mitad peces. Hijas de Calíope y del dios río Aqueloo, según algunas versiones. Hijas de Forcis, según otras. Pero en todos los relatos había un detalle común. Su canto era tan bello que ningún hombre podía resistirse. Se decía que competían en voz contra las musas mismas y que cuando perdieron, las diosas las despojaron de sus plumas. Humilladas, se refugiaron en las costas sicilianas, donde su música arrastraba a los marineros hacia la perdición. Quienes las oían quedaban fascinados, incapaces de apartarse. Algunos se lanzaban por la borda para acercarse mejor a su melodía y terminaban chocando contra las rocas afiladas. El héroe Odiseo fue el único que desafió ese poder. Siguiendo un consejo, ordenó a su tripulación taparse los oídos con cera y lo ataron al mástil de su barco. Así, mientras los demás no escuchaban nada, él pudo deleitarse con la música sin sucumbir. Los mitos cuentan que, cuando un hombre resistía su canto, una sirena debía morir. Esa fue la suerte de Parténope, cuyo cuerpo fue arrojado a la costa y enterrado con honores. Sobre su tumba se levantó un templo, y más tarde, una ciudad, la próspera Nápoles, que alguna vez llevó su nombre. Así nació la leyenda de las sirenas italianas, criaturas que inspiraban tanto deseo como horror. Y aunque los antiguos las creyeron extinguidas, hay quienes aseguran que nunca se marcharon del todo. Solo esperaron, ocultas bajo las aguas, hasta que llegara su momento de volver. Hace unos años, en un pequeño puerto de Sicilia, ocurrió algo extraño. Una pareja de turistas desapareció sin dejar rastro. Su barca fue encontrada a la deriva, flotando en silencio frente al cabo. No había señales de lucha ni de naufragio. Solo un detalle inquietante. En la borda se hallaron mechones de cabello húmedo, rojizos y verdosos, pegados como algas. Las autoridades hablaron de accidente, pero los pescadores del pueblo susurraban otra cosa, que en las noches tranquilas, cuando la luna ilumina el mar, se escucha un canto lejano, una melodía tan bella que hiela la sangre. Una joven llamada Julia, obsesionada con la historia, comenzó a investigar. Su hermano había sido uno de los desaparecidos y aseguraba que, desde aquella noche, escuchaba una voz susurrándole en sueños, una voz que lo llamaba desde las profundidades. Una madrugada, armada solo con una linterna y una grabadora, Julia caminó hasta el muelle. El pueblo dormía, pero el mar estaba inquieto. Allí, en medio de la neblina, la oyó con claridad. La canción era dulce, antigua, envolvente. No provenía de ningún altavoz ni del viento. Venía del agua. Apuntó la linterna hacia la bahía. Entre las olas, una figura emergía lentamente. El cabello flotaba como un abanico dorado y rojo. Los ojos brillaban con un fulgor hipnótico. Era hermosa, hasta que sonrió. Julia contuvo un grito. Tras los labios perfectos, relucían hileras de dientes triangulares, como de un tiburón hambriento. La grabadora cayó de sus manos, pero antes de tocar el suelo se apagó por completo. Nada quedó registrado, solo silencio. La figura habló sin mover los labios. La voz resonó directamente en su mente. Tu hermano me pertenece, pero puedes venir con nosotros. Él te espera. Julia retrocedió, temblando, y en ese instante una ola arrojó a la orilla un objeto extraño. Una concha marina que brillaba con tonos azulados. Al tocarla, sintió un frío intenso recorrerle el cuerpo y por un momento juraría que escuchó el grito ahogado de su hermano, pidiéndole ayuda. Nadie volvió a verla después de esa noche. En la arena quedaron sus zapatos y huellas que se internaban mar adentro, como si hubiera seguido caminando bajo el agua. Los pescadores aún lo comentan en voz baja. Dicen que en la bahía de Sicilia ahora se escuchan dos voces cantando juntas, la del hermano perdido y la de Julia. Otros aseguran que no es más que el viento entre las rocas, pero todos saben que las leyendas nunca desaparecen del todo. Se transforman, esperan, regresan. Y cuando mires el mar de Nápoles o de Sicilia, quizás sientas la tentación de acercarte demasiado, de escuchar con atención el murmullo de las olas.
Entonces sabrás que ellas siguen allí, ocultas en lo profundo, hermosas, letales, sonrientes y con dientes que nunca olvidan.